inde MS, tóile Mister, MR, tóile Miss, MS. Iín kiyólla estemal goré de, aijja añára iín bekkúnoré cúndor gorí saiyum. Viewers, assalamu alaikum. So viewers, here you can see in this video, this kind of things. So why use this kind of things? So viewers, if you watch from beginning to end, so I hope it will help you for you. So okay, let's see. Okay viewers, tóile añára sai. MRS hoóde íba estemal goré de sirif married women ókkolla buli hoóre. MRS zibá estemal goré bólde biyata maiyafuain ókkolla buli hoóre estemal goré. Tóile zibáre long form hísabe estemal goríbo mistress, mane misters en gorí hoóre estemal goríba. Okay, MR, MR hoóde íba use estemal goré de for all men. Zedún morotfuain manúic ókkol asé, hí bekkúnolla buli hoóre asé, mastor hísabe estemal goríbo. Okay, Miss, Miss or long form nái, tóile Miss hoóde íbare estemal goríbo de, zedún melafuain asé, zedún yar women zará asé, beçiyain, ei iínolla buli hoóre estemal goríbo, but not for the married. Tóile biyata ókkolla buli hoóre no. Tóile yar baade MS, MS íba estemal goríbo de, zedún maiyafuain ókkol asé, regardless of marital status buli hoiyar asé iyantu, tóile short bullet point óilde without no married or not. Híba añára yián no zani de biyata ne abiyata. Yiánoré añára zodi identify gorí no fari de tákile, e maiyafua íbare añára estemal goríyum de English or modde hotá hoór de tákile MS loiyóre. Okay, añára tóile hoi uggwá example asé nisottún, tóile añára example iínoré saiyum. Okay, number 1, MRS Fatema teaches us English. Tóile MRS zibá Mistress Fatema zibá asé, íbaye añáráre English fora, English ore dahá. Tóile añára identify gorí fari de ei Fatema íbare ya married diyan. Kiyólla buli hoito saile, MRS hoóde íba married ókkolla buli hoóre estemal goré de yíanolla. Okay, number 2 modde aiyí añára, Mister, tóile Mister Karim works in an office. Tóile Mastor Korim hoóde íba, añára beza mastor hoi diriya. Tóile Mastor Korim hoóde íba ye asé haz goré, ham goré hoile hoó, ekkán ofisor modde haz goré. Tóile añára buzí fari de, morotfuain zedún asé, beggúnolla buli hoóre teacher hísabe estemal gorá foribó de tákile, e mastor hoóde íbare estemal goré de. Tóile morotfuaindólla estemal goré de yián añára identify gorí fari de. Okay, Miss. Tóile Miss Ayesha, tóile number 3 modde hoóde, Miss Ayesha is a college student. Tóile Miss Ayesha hoóde íba uggwá college or student. Héen óile Miss hoóde íba kiyólla estemal goré? Zedún girls, single women zedún asé, iínolla estemal gorí fare. Tóile héen óile de añára identify gorí fari de Ayesha hoóde íba uggwá single maiyafua, íba biyata no. Yiánoré añára identify gorí fari. Tóile MS, tóile number 4 or modde hoóde, MS Fatema is our new English teacher. Tóile zibá niki MS Fatema zibá asé, íba óilde añárar uggwá noiya English or mastor. Héen ódde tákile, íba uggwá añárar noiya English teacher ódde tákile, MS kiyólla estemal goré? Sir. Zedún niki añára biyata ne unmarried, married iín no zani, identify gorí no fari de tákile, tóile añára ehón buzí fari de íba Fatema hoóde yiánoré endilla forók gorí fari de, íba biyata ne abiyata, tóile añára biyata yó forók gorí no fari, abiyata yó forók gorí no fari. Héen ódde tákile añára MS hoóde yiánoré identify gorí fari. Zodi se ei video onorálla buli hoóre viewers helpful ódde tákile onorá share goríba. Kiyólla hoódde tákile bout báiyain confusion ot táit fare kissú, héen ódde tákile aijja yián añí acá gorí añár duara clear óibo buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.